Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaj. Tutamanta yupaychana. Qampaj kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 21 agosto killamanta. Proverbios p'anqapi 29 kay jinamanta jatunpi kashan, juch'uynintajnin 25. Runallata manchachikojqa urmananpaj tojlla jina. Pichus Tata Diospi atinikoj sumaj kawsay, sumaj yachaychaj kanqa. Entonces kaypeqa Tata Diospa palabranta sut'inta nishawanchej noqanchejta, hermanosniy. Kaypeqa noqanchis pita manchachikunanchej tiyan? Tata Diosta. Pero si noqanchis runata manchachikunchej chayqa nin uj lazota jina watakunchej noqanchis, chay lazowanqa urmasunman, hermanosniy. Si noqanchis runata runallapi confiakunchej chayqa urmasunman. Chayrayku nin kaypeqa sapa runa destruykonqa, imaraykuchus pay mismo munan destruykuyta sapa runaqa nin. Chayrayku si uj pichi Diospata palabran uyarispa chay k'anchayta yachashaspa uj ladoman churaykapun, manaña k'anchayman jina purikunchu chayqa, chayqa nishan hermanosniy uj tarpoj runa jina nin. Chay tarpojqa uj día imata ruwanqa? Cosechanqa. Imata cosechanqa pero cosatachu maltachu? Malta, hermanosniy, imaraykuchus Diosta qhesachaspaqa mana noqanchispaj cosachu. Diosmanta t'akakunaqa mana sumajchu nin, hermanosniy, noqanchispaj pantay chayqa kashan. Kaypi imaynatachus kay nishan Isaías p'ankapi nishan kay jinamanta jatun kaj phisqa, juch'uy kajtaj 20. Kay jinamanta nin Diospaj palabran astawan noqanchista entiendenawanchispaj. Ay, imallakiykichus qankuna mana allinta kajta allin kasqanta nejkuna, allin kajtaqa mana allin kasqanta nejkunaqa. Ay, kaypeqa hermanosniy llaki, llakimanta parlachawan chay. Mashkha hermanos ima ninku nin, sut'in ñantaqa mana mana kay ñan qosachu, mana kay ñanqa pantay nispa mana uyarikunkuchu. Y pantaytatajrí kay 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 sumaj ñan kasqa, sumaj ñan thaskinapaj jina kay ñan kasqa nispa pantay ñantaqa jap'ikunku nin. Y chay runapaj chaykunapaj imayna nin hermanos? Ay, llaki, imaraykuchus pantashanku, cheqantaqa llulla nishanku, llullataqa cheqanta nishanku. Paykunapaj llaki, tukuy uj día tukuy chaymanta cuenta qosunchej Tata Diosman. Tata Diosmanta chayrayku hermanosniy mañakuna cheqanta purichinawanchispaj, cheqanta thaskikunanchispaj, hermanosniy. Orakusunchej, hermanosniy. Tatay, anchata agradecekuyku imarayku chay k'anchay ñanniykita kunandiakama rikuchimuwayku. Qan kay ñanniykita ñanniykiman pusakamuwayku, kunan kay ñanniykita Señor qanlla purichikuwayku munasqaykiman jina sapa ujta hermanota hermanasta qanlla Señor thaskichiwayku cheqanta purikunaykupaj, ama pañaman ni lloq'e ladoman urmanaykupaj, astawan cheqanta kawsakunaykupaj, Señor. Sapa hermanota, sapa hermanata, Señor, qan Espíritu Santoykiwan bautizay, paykunaqa sut'in cheqan k'anchaypi purikunankupaj, mana pantasqa kanankupaj. Kikillantataj kay pastoresta, obrerosta, misioneros, colportores, director de iglesias, paykunatapis yanapay, Señor. Tukuy chayta mañakuyku k'ata wayki Jesucristo sutinpi. Amén, Señor. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.